Good morning everyone. Hai lam sopiro ketal video. Ini 17 February 2025. Au ang bojago tini o. Abo siko khangke tini ang bojago ke hiramonto parawo. Jefru kagos rogo sijago. Eba ke parani bung sijago apro hiramonto para. Ke borong ni kugo eba ke public rong ni kugo khnamani. Inke baksa borok sawo abo hira moto. Hira moto ning pro sung tamno muitu man hangke jefru je borok keplai ingui batai keplai ingui puruskar mano apru rogo baksano moto bokrogo thubrir jago aw hangke a moto bur rogo thubru ja hangke sung example one sugui nei mano Miss India eba ke Mr. India rogo phunong thu te onyo jaga phunong thu a jaga tam hangke je keplai no bono bokrogo moto thubriru ke orong ke oparan bung hangke hirani moto sipara au phadi sing hirani moto parano hira moto parano sing naileno ke kagojo sijama ke hira monto a bobo soi asu saimia haipono buni khugo je khnamani abono no sungtini nai nailena phadi Nana, oh fung kesang zarau neng kesang ya dah. Oh nana ke kunju bini kenali yang gay tangka bersih kakak bah. Kun mesti lihat. Nana neng kesang ya dah, kesang ya dah, kesang ya dah. Boleh kenali apa? Budu sini dah kau mani hudi, hudi mani hudi. Ya hayang dah. Hudi. Kunju kenali apa boh? Berising kaba, au berising hangke potri pot, kunju mokol, bisima yakung yak, kebang mana berising hangke, muse problem rong itu ngejauh boh. Bini ngeke kunju kenaya ngi hangka mana ke? Oh nana hangke punga siri. Mau berisik kono basau bini boyas onek kebang tangke bini besau kera rok se bura rak ngitong mereka ke obo hera monto para o jaga ti supply rejak khaibe no ti ke phaya ko sinami simi rejak ko ke yang ti ke lama obo gulagati lama payu orong ke kheto awar tabuk mai boroi mai hamsawi tongma samoi tai mai tangnani samoi phaite teingoi tongkha orong hangke sungnuko bufang kotor ma khayei obongke wakire bufang jago oro buthai kwbangma wakire bufang oro bufangsa wakire bufang busako orke sejna obke sejna bufang bini bubar rei tong khana thangnai thok omke sejna bubar phung kesang jorani bagai tok sarok ni khorang eba tok rok ni khorang kuplungi tong khau parawo phung kesang jora khe tok rok bahina tong phuksa ko borok khorang kotor ke punglai ki baksa borok ne basa ya kho pung kesang ba eba ke ai drop ba basa nai kri kho orok togla bai togzik
kubuino para hangke belai no naithotok oro bari naithotok khai mukhiting kuplung khaijak o para kaisa hiramonto para ni hingjak mani eba ke hiramoto para hingjak mani obo thik no bumung bai gedaljak no kalayo ang o para o berai ni mani o para sikun sawo khoroksa burisik simisi basako tai khephono nu yang o lamo nai ni mani obong kha o nana yor mani huitong o nana no simse ang basa jak khenugo o phung sang jorao bo manai huitong o lama yang takar jola thangmani eba ke bisrang onjo takar jola thangmani a lama payu a main road payu yang tu kita uno sal kecak pai tongka ii go sal kecak khai tahu si sal padrop kamera uno hulia ora ama masa basaka ama ti khogi tongo bo mungsa samu khainen bagi kana kamera wangka asuk naithokeno ya haipano jefru mokol bai thangna haro afurungke o salno naithok ksa khenu o hiramonto para eba ke hiramoto para obo onyo para bai suinai je moto majanai jat abai parang hangke ang hanai tebo kaham nani nangko nei ani wan sumung bai tamningke ঠিক no naithotok para no haibano onyo para bai suine ke tebo naithotok nano bini sai tebo kaham tongo abono kaham ke tebo kaham ungna nangnai tebo ungna nangnai aboni mo hira moto para haibano tebo hira hai tebo naithotok oro bis lama rawungna nangmani itsoling lama ke supply ti phainya nangmani supply ti phaya hangke oro nok naithok tongna nangmani haipano nok naithok krei aw thingno toksa tokti rongni khorang bufang wafang thalik bagan rok mukhiting bari kuplung aborok hingke kubuino o parawa kuplai nongui dong naithok nongui dong haipano te kaisa bororok sajugui naithok khaibani je lama rok tui supply rok tai nok naithok tangmarok aborok hingke o parawo hiramoto para ungnani asuk go siwinai maya ani moti o para angkha kotoma para aboni bagi bebak no ang sagi phunungnani abo osombob ngui thango ayang te semura tongo abo boi hiramoto para nongjago ayang te sisa tola digi ayang boi hiramoto hongjago ayang rogo thangai berainani ke para khakjak khai dupa para obo kaise dupasa para ayang tolao kaise dupasa ayang murao kaise dupasa aboni bagi bebak jagono guri hui thangai nainani ani bagi to সম্ভব lai thang tang bai ke ang o dupa sao tong mani ba ang bai ulo ang tek isa joraman khain ke ang thangnana tini bagi asuk no jotona hambai